ngati muli vuto muntima mwanu mayi pemphani mudzalandira. Ngati muli vuto muntima mwanu bambo pemphani mudzalandira. Pemphero, pemphero, ndikiwa kumwamba. Pemphero, ndikiwa kumwamba. Pemphero, ndikiwa kumwamba. Pemphani mudzalandira. Pemphero, pemphero, ndikiwa kumwamba. Pemphero, ndikiwa kumwamba. Pemphero, ndikiwa kumwamba. Pemphani mudzalandira. Ndikulandireni okondedwa ku tsiku la lero, tsiku limene tikupitiliza msonkhano wathu, tsiku lachisanu ndi chimodzi mu msonkhano wathu. Konse kumene muli, mafoni anu amene mukumvera, kwa amenenso tikumvera mwina kuchokera kwa azinzathu, tidziwe kuti talandiridwa, ndipo Yehova Mulungu wakumwamba ndi wokondwa kuti tili pamenepo kumvetsera uthenga wake. Lero tikufuna kupitiliza maphunziro athu amene takhala tikuachita kuchokera tsiku lija loyamba kudzafika mu tsiku la lero. Ndingofuna ndikukumbutseni pang'ono kuti mutu wa msonkhano wathu ukufotokoza za kubwereranso kuguwa. Ndipo vesi lathu lotsogolera likuchokera pa Yohane chapter 4 vesi ya 23, pamene akufotokoza kunena kuti timupembedze Mulungu wathu mu mzimu ndi mu choonadi, chifukwa Mulungu amafuna anthu otero, omupembedza iye mu mzimu ndi mu choonadi. Chotero cholinga cha msonkhano wathu ndi chonena kuti pakutha pa msonkhano uno tikhale anthu okonzeka kutha kumupembedza Mulungu mu mzimu kamanso mu choonadi. Mu tsiku lathu loyamba tidaphunzira phunziro limene limafotokoza kunena kuti uli kuti, ndipo mu tsiku lathu lachiwiri tinaphunzira phunziro limene limafotokoza za malo okumbukiridwa, ndipo mu tsiku lathu lachitatu tidaphunzira za mawa ndi madzulo, ndipo mu tsiku lathu lachinayi tinaphunzira za chimene chimamupangitsa Mulungu kubwereranso, ndipo tidachipeza kunena kuti ndi chiyani. Tidapeza kunena kuti chimene chimampangitsa Mulungu kubwereranso ndiko kubwezeretsa ndi mapemphero, maguwa a Yehova Mulungu wakumwamba. Chotero Mulungu amabwereranso ngati ifeyo tabwezeretsa ndondomeko zake. Ndipo dzulo tinali nalonso phunziro la mtengo wapatali limene limafotokoza kunena kuti Yesu odzuka kapena kuti olawirira mamawa. Ndiye tidawerenga pa Afilipi chapter 2 vesi ya 6, komanso tinawerenga pa Masalimo chapter 46 vesi ya 10, ndipo tinamaliza ndi Marko chapter 1 vesi ya 35 mpaka kukafika pa 38. Ndiye tidapeza kunena kuti ngakhale Yesu adabwera pa dziko lino lapansi, iye okhala Mulungu sadachiyese cholanda. Iye anali ndi nthawi yomapempha Atate wache pa chimene iye akufuna kupanga. Chotero Mulungu wakumwamba Atate amamutsogolera mu china chilichonse chimene iye amachita. Chotero tidapeza kunena kuti
Yesu amadzuka mamawa kusadache kukapemphera, kupempherera ulendo umene iye anali nawo opita kukalalikira, kupempherera ophunzira ake ndi ena otero. Wokondedwa, ndipo tidapeza kunena kuti chimene chikufunikira tsopano ndi kubwezeretsa maguwa amenewa, maguwa omadzuka mamawa kumapemphera, chifukwa Yesu Khristu adatipatsa chitsanzo chabwino choti tikhale tikumapemphera mamawa. Mu tsiku la lero mutu wa phunziro lathu la lero tawutchula kunena kuti mapemphero aogonjetsa a usiku wonse. Mapemphero aogonjetsa a usiku wonse. Ndipo ndiwerenga nanu buku lopatulika pa Luka chapter 6. Luka chapter 6 verse ya 12 ndi 13. Luka chapter 6 verse ya 12 ndi 13. Pamenepo akufotokoza kunena kuti ndipo kunali masiku awa iye anatuluka nanka ku phiri kukapemphera, nachezera usiku wonse kupemphera kwa Mulungu. Verse 13. Ndipo kutacha anayitana ophunzira ache nasankha mwa iwo 12 amene anawatchanso dzina lawo atumwi. Luka chapter 22. Luka chapter 22 verse ya 32. Luka chapter 22 verse ya 32. Koma ndinakupempherera kuti chikhulupiriro chako chingazime, ndipo iwe pamene watembenuka ukhazikitse abale ako. Ambuye adalitse kuwerenga kwa mawu ake. Amen. Tipemphere. Wokonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu pa nthawi ino ya madzulo. Tabweranso pamaso panu mogonja ndi modzichepetsa mbuye wathu. Taonani ndife anthu ochimwa, anthu amene takhala tisakutsatira ndondomeko zanu, anthu amene nthawi zambiri tikakhala m'mavuto sitimakukumbukirani. Yehova Mulungu wathu, tikupemphani kuti mukhale nafe, mutilankhule, mutiphunzitse. Zimene mukutiphunzitsa lero, lolani kuti tikakhale anthu ozichita kuti zikatengere ku chipulumutso. Tapemphera izi kudzera mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu ambuye wathu. Amen. Musaiwale tafotokoza kunena kuti mutu wa phunziro lathu ndiwonena kuti mapemphero aogonjetsa a usiku wonse. Mapemphero aogonjetsa a usiku wonse. Luka chapter 6 verse ya 12 mpaka na kukafika 13. Pamenepa akutifotokozera za Yesu Khristu monga chitsanzo chathu chimene chidaperekedwa, chimene tingathe kuchiyang'ana moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Yesu munyengo iyi, mu nthawi iyi, nthawi itakwana yoti akufuna asankhe akuphunzira ake, yoti akufuna asankhe atumwi oti adzitumikira. Bible likutifotokozera kunena kuti Yesu Khristu adanyamuka usiku kupita ku phiri kukapemphera usiku wonse. Sikuti adapeza mpata oti angakagone iyayi. Iye adakapemphera usiku wonse, kuchezera kupemphera. Ndiyeno tikuona kunena kuti Yesu Khristu atapita kumeneku, iye anakapemphera monga ogonjetsa. Chotero tikuona kunena kuti kupyolera mu mapemphero amene Yesu Khristu adapemphera mu usiku onse,
adagonjetsa, adakhala ndi mphamvu chifukwa adakatenga mphamvu zina kudzera m'mapemphero a usiku wonse, koma kunali ku phiri. Zolembera zina zimatifotokozera za mayi wina Ellen G. White amene akufotokoza kunena kuti Yesu adanyamuka kupita ku phiri kukapemphera mu usiku, pamene kunali kuonena kuti anthu anali ali quiet, kapena kunena kuti anthu anali atasiya kugwira zintchito zawo, akugona, maphokoso atasiyidwa, kuli bata, kuli kongokhala kwa bata basi, oti kunalibe chosokoneza china chilichonse. Ndiye tikuona kunena kuti Yesu akupita ku phiri kumene kulibe chosokoneza, kumene kulibenso kulira kwa mbalame, chifukwa nthawi imeneyi udali usiku, koma focus yake inali ya mapemphero basi, kuti Ambuye amutsogolere ku ntchito imene iye akagwira, Ambuye amutsogolere kusankha anthu oyenerera kuti akagwire nawo ntchito. Wokondedwa, Yesu akutipatsa chitsanzo chabwino chopemphera usiku onse, chimene chikutionetsera kunena kuti iyeyo anakhala ogonjetsa chifukwa adapemphera usiku wonse. Kodi okondedwa, mukudziwa inu kunena kuti mapemphero a usiku wonse, mukudziwa inu kuti mapemphero amene amakhala abata kopanda mapokoso amakhala mapemphero abwino ndi mapemphero ogonjetsa? Pamene adapemphera Yesu Khristu mapemphero amenewa, kudapezeka kunena kuti atamaliza, atabwerera, adakhala ndi mphamvu, adakhala ndi masomphenya omatha kuonetsetsa kuti ndikawasankha awa athandiza, ndipo adawasankha iwo 12. Ndi Bible likufotokozano cha verse 14 anawasankha iwo ndi mayina awo akuwafotokoza kuti anasankha uje, anasankha uje, anasankha uje, chifukwa chonena kuti adapita ku phiri kukapemphera mu usiku wonse, kumene iye amamvedwa ndi Mulungu yekha, kumene iye samasokonezedwa ndi zolira zosiyanasiyana zimagumbagumba ndi zina, kumene iye sadasokonezedwe ndi kaliridwe mwina kama galimoto, kumene iye sadasokonezedwe mwina ndi kaliridwe ka zinthu zosiyanasiyana, anthu kuti ali quiet, atagona, pamene iye amalumikizana ndi Mulungu wake. Wokondedwa, nthawi imene kuli quiet, nthawi imene kuli usiku, ndi nthawi imene tingathe kulumikizana ndi Mulungu wathu. Nthawi imene imakhala nthawi yofunikira kwambiri. Yesu akutipatsa chitsanzo chabwino kuti nthawi imeneyi ndi nthawi yofunikira kwambiri, nthawi ya mapemphero a usiku, ndipo ikutchedwa nthawi ya ogonjetsa, kapena kuti mapemphero a ogonjetsa. Oyimba wina adalemba nyimbo imene imafotokoza kunena kuti kudikira tu ndi kupemphera, kuchezera tu ndi kupemphera, kuchezera tu ndi kupemphera, ndi kuyang'anira eno. Pamene tikudikirira kubwera kwa Yesu Khristu, pamene tikudikirira kuti posachedwa Yesu abwera, tinayenera kukhala anthu omachezera ndi kupemphera, tinayenera kukhala anthu omapemphera mu usiku wonse. Ndipo tikatero ndiye kuti uzimu wathu udzakhala mbambande, uzimu wathu udzafika pa inde, uzimu wathu udzafika pa mponda chimera, chifukwa tikutha kukumbukira monga mmene Yesu amachitira kupemphera usiku wonse, tidzakhala anthu ogonjetsa. Kodi mukudziwa inu kunena kuti pamene takumana ndi vuto, nthawi imeneyi ngati takhala nayo nthawi
yakupemphera usiku wonse timagonjetsa vutolo. Kodi mukudziwa inu kuti pamene mpingo ukufuna kusankha anthu ogwira ntchito kuti apezeke anthu oyenera ogwira ntchitoyo, kuti Yehova Mulungu wakumwamba atisankhire anthu oyenerawo, mukudziwa inu kuti mapemphero a usikuwa ndi mapemphero ogonjetsa amene angathe kutithangata kuyang'ana ndi kuona anthu oyenerera kuti akagwire ntchito. Kodi mukudziwa inu kuti ngakhale dziko lapansi pamene likusankha atsogoleri kuti pasankhidwe mtsogoleri oyenera, ndiye kuti tinayenera kukhala ndi mausiku akupemphera kuti tipeze mtsogoleri amene ali oyenera, amene angathe kuwathangata anthu mu njira yoyenera. Mapemphero ogonjetsa, mapemphero a usiku wonse ndi mapemphero amene ali ofunikira kwambiri. Ndi chifukwa chache Yesu Khristu adatipatsa chitsanzo kuti tikamakhala pa dziko lino lapansi, ngati tikuyang'anizana ndi challenge kapena ngati tikuyang'anizana ndi chinthu china, ndiye kuti tiyenera kukhala ndi mapemphero a usiku wonse. Ndipo tikakhala ndi mapemphero a usiku wonse tidzagonjetsa ndipo tidzapambana. Abale okondedwa, pamene inuyo mulipo kutheka muli ndi mavuto osiyanasiyana, mavuto angonagona, mavuto amene akukanika kuchoka, iwe tangopanga chisankho chomapemphera usiku wonse, chopita ku phiri kukapemphera usiku wonse monga Yesu Khristu adapemphera. Amenewo ndiye mapemphero ogonjetsa amene angathe kutithangata. Mpingo kuti uyende bwino ukufunika mapemphero ogonjetsa, mapemphero a usiku wonse. Banja kuti liyende bwino pakufunika mapemphero a usiku wonse, mapemphero ogonjetsa. Inu ngakhale maphunziro ku sukulu kuti kuyende bwino kukufunika mapemphero ogonjetsa, mapemphero a usiku wonse. Mapemphero a usiku wonse ndi mapemphero oopsa kwambiri, mapemphero amene amachita kwakukulu. Zimenezi zidampangitsa Yesu kukasankha anthu oyenera kuti akagwire ntchito anthu amene wawo. Ndipo tinawerenga vesi lina, vesi limene lili pa Luka chapter 22 vesi ya 32, akufotokoza kuti ndinakupempherera iwe chifukwa Satana amafuna akupete. Uyu anali Yesu Khristu akufotokoza za Simeoni atatha kumuona kuti Satana akubwera pa iye kufuna kumupeta. Adamupempherera iye kuti Satanayo asakwanitse kumupeta. Kodi okondedwa, mukudziwa inu kunena kuti pamene tili mu dziko lapansi, pamene Satana akupanga mapulani ake ofuna kutigwetsa m'manja mwa Yehova Mulungu wakumwamba, tikapemphera ife ndiye kuti Satanayo mapulani otipeta amalephereka. Tikapemphera mapemphero a usiku wonse, Satana sakhala pafupi, Satana amathawa. Yesu atamupempherera Petro, atamupempherera Petroyo, tikuona kunena kuti Satana adakanika kuti angamupete. Tili nayo ntchito yayikulu imene tili nayo yoti tikhoza kumapempherera ena amene ali pa mavuto, amene Satana ndiyerekezi wawayika kuti asiyane ndi Mulungu wakumwamba. Tili nayo ntchito yoti tikhoza kudzipempherera tokha mu usiku wonse pamene Satana ndiyerekezi ali pa chintchito chachikulu kufuna kulimbana ndi uzimu wathu. Tili nayo ntchito ife yonena kuti tikhoza kupempherera okondedwa athu pamene ali pa mavuto osiyanasiyana. Tili nayo ntchito ife yoti tikhoza kupempherera ana athu pamene Satana ndiyerekezi akulimbana nawo m'masiku ano akumapeto. Wokondedwa, Yesu akhale chitsanzo chathu timonga cha mapemphero ogonjetsa a usiku onse, kuti nafenso moyo wathu tikawuyike pamenepa, tikadziwe kunena kuti mapemphero ogonjetsa a usiku onse ndi mapemphero amene angathe kutithangata ku uzimu wathu, ndi mapemphero amene angathe kutithangata ku moyo wathu, ndi mapemphero amene angathe kutithangata ku china chilichonse chimene tili kupanga moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Nkutheka takhala nthawi yayitali, koma
sitimadziwayi kunena kuti mapemphero a usiku wonse ni mapemphero ogonjetsa. Sitimadziwayi kupita ku phiri kulawirira kapena kupita ku phiri kukapemphera mu usiku wonse kuti zidali zinthu zofunikira, zinali zinthu zonena kuti zikanapanga moyo wathu kusinthika. Sitimazidziwa zimenezo. Yehova lero watilankhula, Yehova watizindikiritsa. Mukutheka ano tsopano ndi chisankho chathu kuti kuyambira lero tikufuna tsopano kuti tizikapemphera mapemphero amenewa, mapemphero ogonjetsa, mapemphero a usiku wonse. Ngati lili khumbo lanu kutero kuti mwapanga chisankho tsopano kuti kuyambira lero mukufuna kukhala munthu wogonjetsa wa mapemphero ogonjetsa a usiku onse, kodi mungathe kuyima nane limodzi? Kodi mukudziwa kunena kuti mavuto ena akutha kutikanirira chifukwa chonena kuti sitikhala nayo nthawi yopemphera usiku wonse? Mapemphero ogonjetsa sitikhala nawo. Mavuto amene tili nawo angathe kutha, mavuto amene timakumana nawo angathe kuchoka ngati tikhala mapemphero ogonjetsa. Inenso ndi cholakalaka changa, ndi khumbo langa kunena kuti kuchokera mu tsiku la lero ndikufuna kumakhala nayo nthawi yokhala ndi mapemphero ogonjetsa a usiku wonse, kuti Yehova Mulungu wakumwamba azindimenyera nkhondo zimene zimakumana nazo mmoyo wanga wa tsiku ndi tsiku. Nkutheka nanunso mukufuna Yehova kumenyerani nkhondo kuti mukamapemphera mapemphero a usiku wonse ogonjetsa, kuti mavuto onse amene mumakumana nawo Yehova athane nawo. Ngati lili khumbo lanu mwayima kale mmene ndakupemphani kunena kuti nkutheka ndi khumbo lanu, mungayime nane limodzi, nkutheka mwayimirira. Pamene mwayimirirapo tiye tipemphere kuti Yehova atithandize, atipatse moyo wakulimbika, moyo okhala mpemphero logonjetsa la usiku wonse, kuti pamene tikupita chitsogolo, pamene tikupita kuyang'anizana ndi kubweranso kwa Yesu Khristu, moyo wathu ukakhazikike mukupemphera usiku wonse, mawa komanso madzulo, kukapemphera kuphiri. Yehova atithandize kuti tikhale mu chimene chocho. Tipemphere. Wokonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, zikomo kwambiri chifukwa choti mwatilankhula, mwatiphunzitsa, mwatidziwitsa, mwationetsa ubwino wa mapemphero a usiku wonse kuti ni mapemphero ogonjetsa, mapemphero amene ali opambana. Tapanga chisankho chathu poyima ndi mapazi athu, popereka miyoyo yathu pamaso panu. Yehova tithandizeni kuti tiyambirenso mwatsopano kupemphera mapemphero a usiku wonse kuti tikhale anthu ogonjetsa, chifukwa Satana akufuna atipete. Satana ali kulimbana ndi moyo wathu. Chotero Yehova Mulungu wakumwamba, chotsani mtima wokayika, chotsani mtima umene umatipangitsa kunena kuti tisamakhale ndi moyo wakupemphera kwa inu mu usiku wonse. Tithandizeni ndi kutiyambitsanso moyo watsopano, oti kuchokera pano tikayambe kuchita mokhulupirika kuti moyo wathu ukakhale wopambana. Tapempha izi kudzera mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen.